Le titre RBS, Royal Bank of Scotland, bondissait de 12% en cours de séance vendredi à la Bourse de Londres, après la publication pour le premier trimestre d'un bénéfice net multiplié par 3 grâce à un meilleur contrôle des coûts et à une baisse des charges de dépréciation. RBS, dont l'État britannique détient encore 81% du capital, avait subi en 2013 une perte imposable de presque 10 milliards d'euros en raison notamment de ses coûts de restructuration et de provisions passées pour couvrir des amendes liées à des pratiques illégales dans le secteur bancaire. Depuis sa quasi-nationalisation, RBS a perdu un total cumulé de 56 milliards d'euros.